자, 드린데 방금 대체에 지지 닌 담비기 님부터 차리 와래. Więc dzisiaj mamy pierwszy dzień wiosennych nauk Arya Krzema. Chciałbym pozdrowić wszystkich, którzy słuchają, oglądają przez internet, wszystkich lamów, tulku, duchowych nauczycieli, mnichów, mniszki, szczególnie mniszki uczestniczące w tych debatach, studiujące w Siedrach. Które są jakby głównymi adresatami tych nauk. Również pozdrawiam wszystkich przyjaciół w Dharmie z wszystkich części świata, również wszystkich w Tybecie i za granicą. Niedawno obchodziliśmy tybetański Nowy Rok Tygrysa i z tej okazji chciałbym również życzyć wszystkim szczęśliwego Nowego Roku. Mam nadzieję, że będzie dla Was wszystkich zdrowy i pomyślny i że wszystkie Wasze życzenia się spełnią, będą zgodne z Dharmą. Rozpoczynając od dzisiaj przez następny miesiąc, mamy to szczęście, mam to szczęście, że będę mógł kontynuować nauki rozpoczęte w zeszłym roku dotyczące historii wyzwolenia Karmapy Miccia Dorje. Jak wszyscy wiecie, dzisiaj obecnie w całym świecie ludzie cierpią z powodu epidemii, głodu i wojny. W takim trudnym czasie dla całej Ziemi, dla ludzi na świecie, fakt, że mamy troszkę tej wolności, swobody, aby praktykować i słuchać dharmy, to jest naprawdę cud i powinniśmy to doceniać, powinniśmy się z tego naprawdę cieszyć, że dana jest nam taka możliwość, nadal mamy taką możliwość. Musimy tym pamiętać, że w tym samym czasie w kraju takim jak Ukraina, ludzie cierpią z powodu wojny, terroru przez dzień, całymi dniami, nocami, bez odpoczynku, zaś na przykład w kraju takim jak Afganistan miliony ludzi nie mają co jeść. Panuje taka bieda. W wielu krajach konflikt i różne nie tylko konflikty wojenne, ale również różne inne jakby kłótnie jakby zmuszają ludzi do tego, aby porzucili swoje domy, porzucili swoje ziemię i jako uchodźcy przemieszczali się do innych krajów. Musimy przypominać sobie o tym, pamiętać o tym i że tego rodzaju sytuacje to nie wystarczy tylko czytać czy też oglądać wiadomości. Chodzi o to, żeby naprawdę się głęboko zastanowić nad sytuacją świata i nad naszą własną sytuacją. Trzeba jakby zrozumieć, że ludzie walczą z innymi ludźmi tylko dla zdobycia jakichś drobnych przyjemności, jakiegoś drobnego poczucia wartości. A jednocześnie najmniejsza drobna jakby sprawa powoduje, że jesteśmy nieusatysfakcjonowani z tego, co mamy. Musimy przypominać sobie i innym, że naprawdę nie warto obmawiać siebie nawzajem, że naprawdę nie warto skłócać ludzi między sobą. To jest naprawdę po prostu szalone działanie. Musimy to naprawdę zrozumieć i naprawdę jakby pojąć pełnię znaczenia tych drobnych jakby kłótni, tych niepotrzebnych nieporozumień, tych niepotrzebnych swar.
Musimy się zastanowić, czy my naprawdę musimy to robić, czy naprawdę to jest najważniejsze. Czy to nie jest strata energii, a jednocześnie musimy pamiętać, że każda odrobina wolności, jaką nadal posiadamy, ma olbrzymią wartość i nie powinniśmy jej marnować. To powinno nas wzbudzić takie prawdziwe, głębokie uczucie. Zazwyczaj, kiedy rozpoczynamy nauki dharmy, to jakby recytujemy tego rodzaju modlitwy. O, byśmy byli Buddą, byśmy osiągnęli przebudzenie, oby wszystkie istoty osiągnęły szczęście, nie cierpiały i tak dalej. Ale jeżeli to jest ciągle tylko recytacja, jeżeli nie bierzemy tego głęboko do siebie, jeżeli nie wzbudza to w nas żadnych uczuć, to nie ma absolutnie sensu. Musimy naprawdę wzbudzić sobie prawdziwą motywację. Musimy naprawdę jakby dostrzec wartość każdej takiej możliwości, każdej takiej chwili, która nam jeszcze została, w której możemy tego rodzaju uczucia w sobie wzbudzać, bo mamy taką swobodę, bo mamy taką wolność, aby to robić i jakby doceniać wartość każdej z takich chwil. Jak, jak wszyscy, którzy słuchają dzisiaj tych nauk, wiedzą, że Karmapa Dorje jest bardzo takim znanym, wielkim uczonym linii Karma Kamdzang i Kagyu. I jest on tym wielkim uczonym nie tylko dla nas, ale jest również najbardziej znanym uczonym Kagyu we wszystkich innych szkołach buddyzmu tybetańskiego, tak? Jakby ze wszystkich jakby kolejnych karmapów on miał największy wpływ, jego mowa, jego nauki i komentarze miały największy wpływ na cały buddyzm tybetański. Szczególnie właśnie komentarze dotyczące środkowej ścieżki, Prajnaparamity, Vinai i Abhidharmy. Dlatego czytanie czy też studiowanie jego historii przebudzenia, historii wyzwolenia jest bardzo ważne, bez względu na to, jak na to spojrzymy. Uważam, że to dość niefortunne, że my dotąd w naszych szkołach w Siedrach nie studiujemy historii. W normalnych szkołach uczniowie uczą się historii, a my nie mamy nawet klas związanych, czy też studiów związanych z historią naszej szkoły Kagyu. Nie mówiąc o całej historii świata, ale nawet nie mamy takiego, nie studiujemy nawet historii naszej szkoły Kagyu, a w związku z tym często nie znamy historii życia wielkich naszych nauczycieli. Jest taki wielki historyczny tekst w Tybecie, który mówi, że ludzie, którzy nie znają swojej przeszłości, są jak małpy w dżungli. A ludzie, którzy nie znają swojej przeszłości, są jak taki imitacja turkusowego smoka. Że ludzie, którzy nie znają swojej historii, to są jak ludzie, którzy musieli opuścić swoją ojczyznę i nie wiedzą, skąd pochodzą. Tak? Więc jeżeli nie znamy naszego pochodzenia, kim byli przodkowie ze strony ojca, kim byli przodkowie ze strony matki, to tak naprawdę nie wiemy jakby skąd pochodzimy, nie wiemy kim jesteśmy. Mówi się, że właśnie te
dzieci Myn, czyli też dzieci tego królestwa, dawnego królestwa Butanu, często musieli opuszczać to królestwo i potem nie wiedzieli tak naprawdę do jakiego klanu należą, do swoich zwyczajów i tak dalej. I nie, i, Więc tego rodzaju jakby sieroty, które nie znają swoich rodziców, nie znają swojego pochodzenia, są trochę zagubione. I nie możemy tak się zachowywać, nie możemy być takimi sierotami. Musimy znać nasze pochodzenie naszej linii, pochodzenie naszych nauczycieli, pochodzenie linii naszej praktyki. To jest bardzo ważne. Ogólnie, kiedy mówimy o historii wyzwolenia Micia Dorje, to pośród nich, i to jest ich bardzo wiele, pośród nich są takie, które napisane przez jego uczniów oraz takie napisane przez niego samego. Więc są jakby dwa rodzaje, tak? Są takie autobiograficzne i biograficzne. Najbardziej znaną z tych autobiograficznych, te autobiograficzne zazwyczaj były pisane wierszem i najbardziej znaną z nich jest właśnie ta pochwała bez wytchnienia szukał, którą mamy teraz w naszych e-bookach. A dlaczego? Dlatego, że ta pochwała, ta modlitwa została włączona w którymś momencie do modlitewników Karma Kamdzang, więc wszyscy ją kiedyś recytowaliśmy, tak? Wszyscy ją recytowali. Wielu z nas zna ją na pamięć, bo wielu z nas uczyło się całego tego modlitewnika w dzieciństwie na pamięć. Więc jest to modlitwa, którą albo znamy na pamięć, albo o niej słyszeliśmy, więc ona jest najbardziej znana. Słowa tej modlitwy są troszkę trudne. One nie są takie proste, jasne do zrozumienia i w związku z tym ciężko się jej uczyć na pamięć, dlatego że właśnie mają takie nie najprostsze słowa. Wielu starszych mnichów na przykład mówiło mi o tym, że mieli pewne trudności z nauczeniem się tej konkretnej modlitwy na pamięć, że najtrudniej było jej się nauczyć na pamięć. Gdy ja byłam mały i ja również uczyłem się tej modlitwy na pamięć i również miałem tego rodzaju problemy, ale z drugiej strony te modlitwy, te teksty, które sprawiały nam w dzieciństwie najwięcej trudności, to potem pamiętamy je, później pamiętamy je do końca życia, później pamiętamy je doskonale, ponieważ pracowaliśmy, jakby uczyliśmy się, włożyliśmy tak wiele wysiłku, żeby się jej nauczyć, to potem ona nam zapada w pamięci jakby dużo lepiej, dużo dłużej o niej pamiętamy. Ogólnie, kiedy uczymy się takich modlitw na pamięć w dzieciństwie, to oczywiście jakby zmuszamy się trochę do tego, tak? Bo nie rozumiemy do końca słów, które zapamiętujemy. Nasi nauczyciele ich nie wyjaśniali znaczenia tych słów. Czasami nawet sami nie potrafili je wyjaśnić, sami ich nie rozumieli. Więc jakby po prostu uczyliśmy się tego na pamięć, byle się nauczyć na pamięć, ale nie robiliśmy tego z zainteresowaniem, nie byliśmy jakby w gruncie rzeczy wtedy jeszcze jakby głęboko zainteresowani, co te słowa znaczą. Ale te autobiograficzne pochwały Micia Dorje w gruncie rzeczy mają bardzo głębokie znaczenie. Ta pochwała bez wytchnienia szukał, na przykład, zawarta jest w wielkim dziele historycznym Pałacu Glaktrengły, które się nazywa Uczta Uczonych. To jest jedna z najbardziej znanych tekstów historycznych buddyzmu tybetańskiego. I Pałac Glaktrengła
użył tej modlitwy jako pewnej kanwy do stworzenia biografii Michio Dorje. I jakby cytował wszystkie te strofy tej modlitwy i je jakby obudował jakby szczegółami z życia Michio Dorje. 근데 이제 다당 알아는 저기 제야 예배 양원 미규도 지금 남다르게 나눠네. Więc pośród wielu biografii Michio Dorje, które znamy do dzisiaj, myślę, że można spokojnie powiedzieć, że ta napisana przez Paweł Cuglak-Tręgła jest najdłuższa i najbardziej kompletna. Ona składa się z 33 części, z 67 stron, co jak na biografię to jest bardzo dużo. Jakby zajmuje w gruncie rzeczy 10% całego tego dzieła uczta uczonych. 10% całej historii Karmakadziu, linii Karmakadzi, to jest historia życia Karmapy Michio Dorje. Więc oczywiście, jeżeli tylko nauczymy się tej modlitwy na pamięć, a nie włożymy żadnego wysiłku w to, żeby jakby przestudiować tą całą historię, albo jeżeli po prostu spojrzymy na ucztę uczonych Paolo Rinpoczego i zobaczymy, że to jest taka długa biografia, o matko, no to oczywiście nic z tego nie wyniesiemy, jeżeli będziemy mieli takie nastawienie, tak? Podobnie te autobiograficzne strofy zatytułowane Dobre czyny jakby omawiają dobre czyny, które sam Karmapa Michio Dorje uważał za swoje dobre czyny i które jakby podsumowały tą jakby dobrą część jego życia, to co uważał, że było najlepsze w jego życiu. Oczywiście to nie jest tylko jakby podsumowanie jego życia, to nie taki miało cel. Cel był taki, aby jego uczniowie, ludzie, którzy za nim podążają, posiadali pewien model, tak, wzorzec postępowania, który mogliby przyjąć do siebie, który mógłby ich zainspirować. W ostatnim roku, czy też w przeciągu ostatnich 2 lat, mówiłem dużo o historii, biografii i może niektórzy z Was może mogliby pomyśleć, że te historie nie mają końca, tak? Jakby ile można opowiadać takich historii z życia lamy? Nie ma sensu. Może to nie ma przecież to nie jest aż takie ważne. Może powinniśmy raczej posłuchać o filozofii albo dostać jakieś instrukcje do praktyki, a teraz słuchamy cały czas tych historii 8 Karmapy. Więc oczywiście mogą być ludzie, którzy właśnie tak pomyślą. I oczywiście z punktu widzenia osoby, która naucza, czyli mnie, z mojego punktu widzenia, to jest dokładnie tak, jak myślicie. To jest absolutnie, to jest tak ja się czuję tak, jakbym w ogóle udawał, że coś wiem, siedział tutaj przed wami i coś opowiadał, udając, że jestem Bóg wie jak uczony. Jest takie, i jakby odpowiada to takiemu jakby przysłowiu tybetańskiemu, które mówi, że tam, gdzie nie ma ptaków, niebem rządzą małpy. Albo tam, gdzie nie ma psów, koty obgryzają kości. Czyli w gruncie rzeczy tam, gdzie nie ma prawdziwych uczonych, są tacy udawacze jak ja,
którzy siedzą i coś mówią na jakiś temat. Ale ja się czuję jakbym po prostu nie miał wyjścia. No bo co, to nie jest tak, że ja tutaj jakby uważam, że to wychodzi mi na dobre te nauki, albo że dobrze się przy tym bawię, tylko po prostu uważam, że nie ma innego wyjścia. To są, uważam, że tego rodzaju historie wyzwolenia i życia naszych wielkich lamów są bardzo ważne i że trzeba je opowiadać i że trzeba o nich nauczać. W wielkich religiach tego świata, takich teistycznych religiach, które wierzą, że istnieje jakiś Bóg, stworzyciel, i istnieje jakby, ważny jest taki pośrednik, ktoś, kto ma objawienie, kto potrafi jakby przekazywać słowa Boga ludowi. Tak? Jest osobą, która może nawiązywać komunikację z Bogiem i przekazywać jakby polecenia Boga jakby ludziom, tak? Tak jest w chrześcijaństwie, tak jest w islamie, że jakby Bóg jakby wychodzi ponad ludzkość, jest ponad ludźmi i jest taki niewysłowiony, niepojęty i w związku z tym ludziom wydaje się bardzo odległy i w związku z tym Bóg musi wybrać jakiegoś proroka, kogoś, kto przekaże Jego słowa, kogoś, kto będzie łącznikiem pomiędzy nim a ludźmi. Taki trochę też Duch Święty, tak? Którego Bóg wysyła. Nie znam szczegółów tego, jak to wygląda, ale tak mniej więcej to jest tyle, co wiem. Tak czy inaczej, w buddyzmie, w tradycji buddyjskiej, nasz nauczyciel przybył na ziemię w ludzkiej formie. Nie potrzebujemy żadnego proroka, żadnego łącznika, nasz nauczyciel przybył tutaj w ludzkiej formie, jadł ludzkie pożywienie, nosił ludzkie ubrania, żył normalnym ludzkim życiem i jednocześnie w tym życiu dokonał 12 wielkich czynów i osiągnął pełne przebudzenie. Głównym powodem, dla którego przejawił się w taki właśnie sposób, było to, abyśmy my, zwyczajni ludzie, mogli uwierzyć, zrozumieć, że my również możemy osiągnąć ten poziom miłości, mądrości i mocy, jaki osiągnął Buddha. I również metody, dzięki którym można to osiągnąć, to nie są jakieś słowa, które ktoś powtórzył, bo Bóg mu tak powiedział i tak dalej. To my tego mogliśmy się nauczyć wprost z życia, działania, decyzji, słów, które podejmował nasz nauczyciel. Więc w gruncie rzeczy życie naszych nauczycieli jest najważniejszą nauką, jest cenniejszą dla nas nauką niż wszelkie nauki, jakby słowa, darmy, które on nam przekazał. Jakby życie naszych nauczycieli uczy nas i inspiruje dużo bardziej niż wszelkie inne teoretyczne słowa darmy. Jakby to było, gdybyśmy tylko słyszeli jakiś głos płynący z nieba na nas i tak dalej. Czy w ten sposób nauczylibyśmy się, jak praktykować, jak medytować, jak osiągnąć wyzwolenie? Nie sądzę. Więc mamy to szczęście, że nasi nauczyciele są z krwi i kości, mogą przekazać nam swoje życiowe doświadczenie i przekazać sposób, w jaki należy żyć i praktykować. Pamiętajmy, że buddyzm to nie jest tylko filozofia, to jest również praktyka medytacyjna. To jest
To jest praktyka odwracania umysłu do wewnątrz, poskramiania naszego umysłu. I aby to uczynić, aby praktykować, móc praktykować w ten sposób, nie możemy być nawet przez chwilę oddzieleni od naszego duchowego nauczyciela. Oczywiście nie w sensie fizycznym, ale w sensie umysłowym. Oczywiście był Buddha, było 8 wielkich bodhisattvów, było 7 wielkich arhatów, były wielcy uczeni Indii i Tybetu. W pewnym sensie oni są bardzo ważni, ale najbliższy dla nas jest nasz własny rdzenny guru. Właśnie czyny i historia życia naszego własnego guru, który możemy obserwować, które widzimy, o których słyszymy, których doświadczamy, którymi jesteśmy świadkami tych czynów, to jest największa nauka, to jest najcenniejsza nauka, to jest najcenniejsza dharma, jaką od tego nauczyciela otrzymujemy. To jest cenniejsze niż wszelkie inne instrukcje i praktyki dharmy, jakie możemy otrzymać. To jest naprawdę najważniejsza, najcenniejsza rzecz i dlatego uważam, że tak ważne jest studiowanie życia naszych, poznawanie szczegółów życia naszych nauczycieli. W języku tybetańskim, kiedy mówimy o biografiach wielkich mistrzów, to nie nazywamy ich biografiami, nie nazywamy im tych słowem biografia, ale używamy innego słowa, którym jest słowo namtar, czyli historia wyzwolenia. Mówiłem już o tym w zeszłym roku, ale myślę, że warto teraz powtórzyć, że trzeba dokładnie zrozumieć, co to znaczy ten namtar, co znaczy wyzwolenie. Dlaczego mówimy tutaj o historii wyzwolenia? Wyzwolenie to słowo pochodzi z sanskryckiego słowa vimoksha. Tak? To jest z tego sanskryckiego pojęcia vimoksha. Gdy przetłumaczymy vimoksha na język tybetański, to oznacza on wyzwolenie. Wyzwolenie, emancypację. Zgodnie z tradycją Kadampy, kiedy mówimy o 3 rodzajach osób, 3 rodzajach ludzi, możemy je zaklasyfikować zgodnie z jakby trzema rodzajami jakby istot. I w związku z tym istnieją osoby o niższym potencjale, które szukają wyzwolenia od rodzin w 3 niższych światach. Dla osób o pośrednim potencjale wyzwolenie oznacza wyzwolenie z samsary, gdyż te osoby wierzą w karmę, w przyczynę i skutek i chcą się wyzwolić z oceanu samsary. Mają tego rodzaju życzenie, zaś osoby o większym potencjale. Wyzwolenie oznacza wyzwolenie od 2 skrajności samsary i nirwany, ponieważ im przyświeca czysta motywacja, czy też czysta intencja ciągłego przynoszenia pożytku innym. Więc wyzwolenie dla tych 3 rodzajów osób oznacza troszkę coś innego, tak? A jednocześnie innym znaczeniem słowa wyzwolenie, to wyzwolenie, te historie wyzwolenia w tym przypadku dotyczą wielkich istot. Może najpierw zrobimy przerwę. Będzie teraz pół godziny przerwy. Zaczniemy tą przerwę trochę wcześniej. Mamy pół godziny wcześniej, wracamy za 30 minut.
다들 다 단계 공부 주변한시 남타르 사기 Więc 고아로 tak jak wspomniałem już przed przerwą, musimy, musimy zrozumieć, że tutaj to słowo wyzwolenie w tym terminie namtar, historia wyzwolenia, może dotyczyć dotyczy to słowo namtar dotyczy wielkich istot, takich wielkich nauczycieli i ich poprzednich żyć oraz ich aktualnego życia, tak? Czyli na przykład do 12 rodzajów pism buddyjskich należą jataki, czyli literatura, która opowiada o poprzednich żywotach naszego nauczyciela Buddy, czyli o jego poprzednich żywotach, kiedy odradzał się jako bodhisattva albo przechodził przez różne trudności na drodze, na drodze, na ścieżce prowadzącej do przebudzenia. Więc te jataki nie opowiadają o 12 wielkich czynach Buddy Shakyamuniego i tego życia, w którym osiągnął przebudzenie, tylko o jego poprzednich żywotach. Więc to są to jest też jakby jeden rodzaj, jakby taki gatunek literacki, który należy do tych historii przebudzenia, historii wyzwolenia. Najważniejszą różnicą pomiędzy zwykłą biografią a historią wyzwolenia jest to, że chodzi o to, że namtar, czy też historia wyzwolenia nie skupia się na takich zwyczajnych faktach. To znaczy, że ci ludzie, że ci wielcy nauczyciele nie mieli też ludzkich problemów i ludzkich jakichś takich faktów, które naszego życia też dotyczą. Ale chodzi o to, że jakby te historie skupiają się na ich praktyce słuchania, kontemplowania, medytacji, na tym, jak studiowali dharmę, jak nauczali tej dharmy, jak debatowali, jakie pisma pisali, jak rozwijali swoje właściwości, jak pogłębiali swoją bodhicittę, jak starali się nie łamać 3 rodzajów ślubowań, jakie właściwości rozwijali dzięki swojej praktyce, jakie nadzwyczajne właściwości potrafili dzięki niej rozwinąć, jak rozwijali swoje urzeczywistnienie i różne dobre właściwości na ścieżce, jak potem przynosili pożytek nauką i wszystkim czującym istotom. Więc jakby wówczas ludzie, którzy czytają czy też słuchają tego rodzaju historii, mogą rozwinąć wiarę i oddanie i poczuć pewną inspirację do praktyki więc tego rodzaju Więc w ten sposób jakby inni ludzie mogą przynajmniej wysłuchać takiej historii i pomyśleć, obym ja też mógł tak żyć, obym ja też mógł tego rodzaju rzeczy w życiu osiągnąć, tak? One przynajmniej stają się takim przedmiotem aspiracji i dobrych życzeń innych uczniów. No, Druk Gyalwang Kunga Paldzior powiedział,
że Namtar, czy też historia przebudzenia musi powodować w uczniach, którzy widzą, słyszą, czy też słuchają tych opowieści, muszą wzbudzać pragnienie osiągnięcia wyzwolenia i wszechwiedzy. Wówczas jest to Namtar, wówczas jest to historia przebudzenia. I tego rodzaju historie mogą opowiedzieć tylko wielkie istoty, tylko istoty, które faktycznie mają coś na tego rodzaju doświadczenia przeżyli i mogą o nich opowiedzieć. Więc chodzi o to, aby uczniowie rozwinęli wiarę. Tak? Mówimy o tym, że istnieje wiara, taka wiara połączona z tęsknotą i wiara wynikająca z przeświadczenia, z pewności. I mówi się, że w ten sposób przebudzamy swój potencjał swojego dziedzictwa albo zasiewamy nasiono przebudzenia, tak? Co jest tym nasieniem? Tym nasieniem jest wiara. Słuchając historii przebudzenia tak wielkich istot, właśnie możemy rozwinąć wiarę. A to jest bardzo ważne. Bo wiara faktycznie pozwala nam na osiągnąć jakby związek z prawdziwą dharmą. Więc Namtar musi dotyczyć wielkiej istoty, wielkiego nauczyciela, istoty, która osiągnęła urzeczywistnienie, przebudzenie i musi dotyczyć tych elementów jej życia, które prowadziły do tego przebudzenia albo które związały się z aktywnością przebudzenia. W związku z tym tego rodzaju historia powinna wzbudzać takie pragnienie, oddanie, wiarę w innych ludziach, tak? Zazwyczaj, kiedy czytamy sutry, na przykład otwieramy Kanjur, zaczynamy czytać sutry, to zazwyczaj sutra rozpoczyna się od słów pewnego razu, tak słyszałem. Tak, bardzo często. To jest tak jakby ta fraza jakby powtarza się wciąż i wciąż na początku sutr. Co to znaczy? To taka historia mi się w związku z tym przypomina. To jest trochę dziwna historia, ale opowiem. Nie powiem jej w całości, wystarczy połowa. Dotyczy ona ludzi z Mongolii, którzy przybyli do lasy, by studiować. To byli mnisi z Mongolii, którzy przybyli do lasy, aby studiować dharmę. I w Sera, w Drepung i tak dalej. Na tych wielkich uniwersytetach Gelugpy w Lasi, więc to byli mongolscy mnisi. Pewnego dnia było 7 z nich, którzy mieszkali w Lasie. Oni pochodzili z bardzo odległych ziem. Nie mieli zbyt wielkiego wykształcenia. Nie mieli wielkiego wykształcenia, ani wykształcenia. Nie osiągnęli i też nie osiągnęli jakby wielkiego wykształcenia również w tej Lasie, mimo że mieszkali tam. Oni i w którymś momencie wrócili do tych swoich ziem, do tych swoich wiosek w Mongolii i pomyśleli, musimy się wspierać. Ich rodzice... że zanim, może chyba chodzi o to, że zanim wyjechali, jego rodzice dali im taką radę. Musicie liczyć
musicie się liczyć, jak żebyście się nie zgudzili, nie zgubili. Musicie, musicie się zawsze liczyć po drodze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, tak? Musicie siedzieć, liczyć siebie. I po drodze faktycznie liczyli wszystko. Każdy z nich liczył. Raz, dwa, trzy. Liczyli. Ale osoba, która liczyła, nigdy nie liczyła siebie. Zawsze patrzyła na innych, więc nie liczyła siebie. Więc było ich 7 i zawsze i nagle po prostu stwierdzili, o, kogoś brakuje. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To kogo brakuje? I cały czas mieli wrażenie, że kogoś zgubili. Każdy liczył i zawsze doliczali tylko 6, bo nigdy nie liczyli siebie. To była naprawdę ciężka sprawa. Tak zaczęli myśleć, jak to jest możliwe, że kogoś zgubiliśmy? Kto to mógł być? Jak to jest możliwe? I cały czas martwili się i patrzyli na siebie i kto się zgubił? Jak mogliśmy zgubić jedną osobę? Więc nie spali ze zmartwienia i w końcu dotarli do tej lasy. Byli kompletnie wyczerpani. Nie spali dobrze, cały czas martwili się po drodze, że kogoś zgubili. To było za czasów 5. Dalaj Lamy. Więc pomyśleli, powinniśmy poprosić 5. Dalaj Lamę o Mo, żeby zobaczył, żeby zobaczyć, co się stało z tą osobą, którą zgubiliśmy. Ale żeby poprosić 5. Dalaj Lamę o Mo, trzeba było napisać coś, napisać jakiś wniosek, czy jakąś prośbę, a żaden z nich nie potrafił tego napisać, więc tak mówili, może ty napiszesz. Ale jeden z nich, który potrafił najlepiej pisać, to nie wiedział, co zrobić. Spojrzał na kandziur. Otworzył kandziur i zobaczył na początku te słowa właśnie. Buddha Bhagavan powiedział do Shariputry i tak dalej. Więc on to przepisał, tak? My Mongol, musimy porozmawiać z 5. Dalaj Lamą. Gdy przybyliśmy z naszego, wyjeżdżaliśmy z Mongolii, to było nas 7, a potem po drodze, gdy liczyliśmy, było tylko 6. Kogoś zgubiliśmy. Nie mieliśmy żadnych problemów po drodze, ale zgubiliśmy jedną osobę, więc ponieważ jesteś wszechwiedzący, proszę, zrób przepowiednię, zrób Mo i znajdź tę osobę. Co się stało z tą osobą. Więc oni przybyli do 5. Dalaj Lamy, przekazali ten list. Dalaj Lama spojrzał na ten list, spojrzał na nich. Więc i on powiedział, usiądźcie wszyscy. Każdy dostał herbatę w czareczce i on ich poprosił, ile jest tutaj czarek z herbatą. I oni zobaczyli, że jest ich 7. I każdy z nich zobaczył, że jest 7, policzył, że jest 7 czarek więc 5. Dalaj Lama powiedział, tu jest 7 czarek, nikogo nie zgubiliście.
I na co mongolscy mnisi powiedzieli, och, to jest faktycznie wspaniały, wszechwiedzący lama, jak on 얻어들이지 라브레에서 znalazł tą osobę, którą zgubiliśmy po drodze. 동지 초 원에 이미 미시 아니냐 럼림기 Nie wiem, czy to jest prawdziwa historia, czy nie. 얻어들이지 땅에 시야고 있는 가래서나 W jednej, wspomina się o niej w pewnej historii buddyjskiej. 원래야 세비미나 가래 뒤어서는 되게 다 태버 뒤지나 제제 자 찍기 딱 와르 맞지 Ale to tutaj chodzi o, ale tak czy inaczej, kiedy czytamy te sutry i na początku i mówimy i tam pewnego razu, tak, albo tak słyszałem, albo w ten sposób, tak, co to znaczy? Co to znaczy? To jest słowo, które jest zawsze, które jest bardzo świadomie zawsze umieszczane na początku przed każdą sutrą, podkreślające, że tak mówił Buddha. Tak, w ten sposób Buddha to wyjaśnił. I te słowa powtarza się tam po to, aby człowiek, który czyta ten tekst, obudził w sobie wiarę. Jakby miał przekonanie, że tak faktycznie Buddha mówił i tak dalej. Żeby nie było żadnych wątpliwości. O, to niemożliwe, że to może tak Buddha, może to Buddha powiedział, może nie Buddha powiedział i tak dalej. Więc żeby jakby usunąć te wszelkie wątpliwości i wzbudzić w ludziach wiarę, powtarza się to słowo na początku każdej sutry. Istnieje taki komentarz Nagarjuny do 100 000 strof Prajnaparamity, przetłumaczony na język chiński, który mówi, w którym Nagarjuna mówi o tym, że wiara jest jak dłonie. Ktoś, kto posiada dłonie, który ma dłonie i uda się na wyspę pełną klejnotów, to może wrócić, może nabrać w te dłonie te klejnoty i wrócić z wyspy z tymi klejnotami, tak? Może coś tam na tej wyspie znaleźć, pozbierać, bo ma dłonie, ma ręce. Więc ponieważ ma dłonie, ma ręce, może zabrać z tej wyspy cokolwiek mu się podoba. Podobnie wiara jest jak dłonie. Kiedy mamy wiarę i udamy się, jakby znajdziemy się na wyspie klejnotów Dharmy Buddy, to możemy zabrać, doświadczyć tego, co nam się podoba, tego co jest najcenniejsze, wszystkich właściwości, mocy, przebudzenia, ścieżek, dhyan, medytacji i tak dalej. Jeżeli nie mając wiary, nie możemy doświadczyć żadnej z tych rzeczy. Nie możemy jakby skorzystać żadnych z tej rzeczy. Więc dlatego Nagarjuna mówi, że brak wiary jakby praktycznie uniemożliwia praktykę dharmy. Mówi się tam również o tym, że jeżeli ktoś posiada wiarę, to może wkroczyć w ocean dharmy i osiągnąć rezultaty każdej duchowej ścieżki. Jeżeli zaś ktoś nie ma dharmy, to nie ma znaczenia, co robi. Może zostać mnichem, ogolić głowę, studiować, medytować, czytać sutry, być bardzo zręcznie odpowiadać na różne pytania, debatować i tak dalej. Ale jeżeli nie ma przy tym wiary, to nie osiągnie żadnych rezultatów praktyki dharmy. Ponieważ to będą tylko puste słowa. One nie przyniosą mu żadnego pożytku. Te wszystkie działania nie przyniosą mu żadnej pożytku. Więc jakby wiara jest jakby tym kluczowym, najważniejszym
jakby elementem, uczuciem, które pozwala nam wkroczyć na ścieżkę dharmy. Mówi się, że dharma Buddy jest bardzo głęboka. I w zasadzie tylko inni tatagatowi są w stanie w pełni zrozumieć ten przekaz. Ale z drugiej strony, jeżeli ktoś posiada wiarę, to nawet jeżeli nie jest jeszcze Buddą, ta siła tej wiary pozwala mu wkroczyć na ścieżkę dharmy. Nawet jeżeli jej w pełni nie rozumie jeszcze, nie jest w stanie jeszcze w pełni zrozumieć. Więc oczywiście na początku nie jesteśmy w stanie jakby pojąć całej głębi i całej rozległości dharmy, ale dzięki dzięki wierze jesteśmy w stanie wkroczyć na ścieżkę dharmy i stopniowo, krok po kroku jakby pogłębiać swoje zrozumienie i pogłębiać swoje urzeczywistnienie. Jest też takie ważne stwierdzenie, ważna historia z życia Buddy, tak? Kiedy Buddha osiągnął przebudzenie pod drzewem Bodhi, ta historia pochodzi z tej samego komentarza do Prajnaparamity Nagarjuny, więc kiedy Buddha osiągnął przebudzenie, on nie nauczał dharmy tak od razu. Tak, więc jakby Podobno przez kilka tygodni Buddha po prostu siedział pod tym drzewem, czy wokół tego drzewa i w ogóle nie zamierzał nikogo nauczać. Wówczas Brahma, który widział, dzięki swoim zdolnościom był w stanie dostrzec, co się stało i jakiego rodzaju urzeczywistnienie, jakiego rodzaju poziom oświecenia Buddha osiągnął, tak? Brahma widział, że Buddha stał się Buddą i w związku z tym poprosił go, aby zaczął nauczać. Natomiast Buddha odpowiedział, że dharma jest tak głęboka i tak trudna do zrozumienia, że ja nawet nie wiem, jak jej nauczać, jak ją przekazać. Ale Brahma się nie poddawał i po raz drugi poprosił Buddę o to samo, aby Buddha zaczął nauczać. I wówczas Buddha pomyślał, że Buddowie trzech czasów wszyscy przekazywali dharmę dla pożytku czujących istot. Wielu poprzednich Buddów obróciło kołem dharmy i wielu obróci tą kołem dharmy w przyszłości. I wielu innych Buddów w wielu innych światach również obraca kołem dharmy, więc w gruncie, więc w pewnym sensie, więc w zasadzie nie pozostaje mi nic innego. Muszę zrobić to samo, co oni. I wówczas odpowiedział Brahmie te bardzo znane słowa. Dzisiaj przekażę smak tego nektaru. Ci, którzy posiadają wiarę, niech się cieszą, gdyż dzisiaj przekażę im prawdziwą dharmę. I ten komentarz Nagarjuny podkreśla bardzo, że są to bardzo ważne słowa, że Buddha postanowił nauczać dharmy. Tak? I ci, którzy posiadają wiarę, powinni się z tego cieszyć, to im przyniesie ona pożytek. Głównie im przyniesie ona pożytek. Taki jest sens tych słów. Więc bardzo ważne jest podkreślenie właśnie tego, że Buddha wspomniał właśnie o wierze, o ludziach, którzy posiadają wiarę. Buddha nie powiedział,
Buddha nie powiedział, ci, którzy są szczodrzy, powinni się cieszyć, albo ci, którzy są pilni, albo cierpliwi, albo którzy są uzdolnieni w medytacji, albo którzy mają dużo prajni i inteligencji, powinni się cieszyć. On w ogóle o takich właściwościach nie wspomniał, tak? O takich cechach nie wspomniał. On wspomniał głównie on po prostu wiedział, że ponieważ dharma jest tak głęboka, subtelna, niepoliczalna, niewyobrażalna, że nawet ci, którzy mają wielką inteligencję, wielką prażnię, nie będą w stanie jej zrozumieć. W zasadzie zrozumieć ją mogą tylko ci inni, którzy osiągnęli wszechwiedzę, czyli w zasadzie tylko inni Buddowie są w stanie ją zrozumieć w pełni. Dlatego zwyczajne osoby nie będą w stanie jej zrozumieć, ale jest jedna cecha, jest jedna właściwość, która sprawi, że będą w stanie wkroczyć na ścieżkę dharmy i powoli, krok po kroku to zrozumienie pogłębiać. I tą jedną główną cechą jest wiara. Ci, którzy posiadają wiarę, będą w stanie wkroczyć na ścieżkę dharmy. Ci, którzy są po prostu szczodrzy, albo ci, którzy są po prostu etyczni, to nie wystarczy, żeby wkroczyć na ścieżkę dharmy. Również pilność, albo inteligencja, albo medytacja to nie wystarczą, aby wkroczyć na ścieżkę dharmy. Dlatego Buddha powiedział, ci, którzy posiadają wiarę, będą się z tego cieszyć. Czy też jak możemy z tego zrozumieć, osiągną jakieś pożytki z tego, tak? Wiara jest tym nasieniem przebudzenia, jest nasieniem wyzwolenia, jest tym nasionkiem, które jest nam potrzebne na początku. Są tacy, dzisiaj się podkreśla, że każde słowo dharmy, każde słowo dharmy, każdą naukę Buddy trzeba przeanalizować, sprawdzić i przeanalizować, ale to analizowanie nie doprowadzi nas do wyzwolenia. Prawda? Możemy studiować logikę i uczyć się wszystkiego na pamięć i rozumieć analizę wszelkich zjawisk i tak dalej, prowadzić różne logiczne dysputy i tak dalej, ale to nie doprowadzi nas do wyzwolenia. Do wyzwolenia potrzebna jest wiara. Wiara jest bardzo ważna. Więc dlatego kiedy patrzymy na historię przebudzenia Micho Dorje, to mamy dwie, tak? Te dobre czyny i bez wytchnienia szukał. I trzeba pamiętać, że one nie zostały napisane przez żadnego z uczniów Micho Dorje, tylko one zostały napisane przez niego samego. A to sprawia, że te pochwały, te autobiografie mają szczególną wartość. Na przykład to są te biografie, autobiografie napisane przez samych wielkich mistrzów o sobie, są naprawdę interesujące. Na przykład Gyalwa Yungtongpa mówił, że większość namtarów, większość historii przebudzenia napisanych przez uczniów po prostu wychwala tych nauczycieli w niebo głosy. Tak jakby, że w końcu ci guru zaczynają przypominać szarlatanów, że to w zasadzie jest niewykonalne to wszystko, co ci uczniowie o nich mówią. Albo na przykład on powiedział, ja znam swoje doświadczenie najlepiej, więc ja powinienem je opisywać. Tak powiedział Yungtongpa.
Każdy zna siebie, zna swój umysł najlepiej, tak? Więc wie, co tak naprawdę doświadczył, co tak naprawdę osiągnął. Wielu rzeczy też innych po prostu nie wiedzą. Więc tego rodzaju autobiografie są dlatego bardzo cenne. One są pisane z innej perspektywy. Poza tym, podobnie wielki jogin Drukpa Kunley powiedział, że wielu uczniów uważa, że powinni chwalić swojego guru i w związku z tym tworzą takie jakieś niesamowite historie opowiadające o tym, czego to ich guru nie dokonał i te historie mają wzbudzić w innych ludziach wiarę, ale w gruncie rzeczy tych guru po prostu wprawiają w zażenowanie. I jest im wstyd, że tego rodzaju i że to jest że to są takie historie dla głupich. Dlatego Drukpa Kunley powiedział na początku, dlatego ja napiszę swoją własną historię wyzwolenia. Powiem ją w sposób naturalny, tak jak ona się naprawdę wydarzyła. Po prostu istnieje wiele historii jakby życia guru, które nie są do końca właściwe, które nie są do końca prawdziwe. I trzeba brać to pod uwagę, że uczniowie często przekłamywali pewne fakty, dokolorowali, ukrywali pewne rzeczy. Chcieli, żeby jakby głównie nie interesowało ich to, aby przekazać prawdę, tylko żeby przekazać, jakby wzbudzić, tylko interesowało to, jakie to uczucia, czy wiarę, czy oddanie wzbudzi w innych. Na przykład Jeba Rała powiedział, że z jednej strony to nie jest dobre, to nie jest jakby zbyt komfortowe pisać o sobie samym, ale z drugiej strony, jeżeli ja sam tego nie napiszę, to inni napiszą po prostu same bzdury na mój temat. To się niestety zdarza. Bardzo trudno jest pisać historię przebudzenia, bo wielu faktów się po prostu nie znam. Bardzo ważne jest, aby więc w tych historiach wyzwolenia bardzo często mistrzowie, kiedy piszą o sobie samych, nigdy nie zatajają swoich błędów, nigdy nie zatajają, ale też nigdy nie zatajają swoich osiągnięć. Po prostu starają się pisać tak, jak to naprawdę było. Dlatego te autobiografie są bardzo ważne, bardzo wartościowe i trzeba pamiętać, najważniejsza w tym wszystkim jest to, że my najlepiej znamy swój umysł. Osoba, my najlepiej wiemy, co nami powodowało, co zrobiliśmy, jak to zrobiliśmy, jakie rezultaty to przyniosło, pożytki dla nas samych i dla innych i tak dalej. Studenci, uczniowie, którzy piszą życiorysy swoich guru, po prostu wymyślają rzeczy, które się nigdy nie wydarzyły, ubarwiają pewne fakty i tak dalej. Jest takie słowo, jest takie przysłowie w Tybecie, że krytyka od kogoś, kto nie wie, jak krytykować, jest lepsza niż pochwała od kogoś, kto nie umie wychwalać.
Oczywiście wiele z tych historii wyzwolenia to są po prostu legendy i historie. Mówi się, że historia Tybetu jakby zaczyna się właśnie od historii, legend i Bonu. Ale podobnie jest z historią chrześcijaństwa czy islamu. Wiele z tych religii zaczęło się po prostu od historii i legend, e, które później zapisano w pismach. W wielu tych pismach, bardzo ważnych pismach dla buddyzmu tybetańskiego jest wiele historii. Historii z życia różnych wielkich istot. Wspominałem już o tych jatakach, tak? Czyli to jest bardzo ważny gatunek literacki w literaturze buddyjskiej, który opowiada o poprzednich życiach, czy też zdarzeniach z żyć Buddy. I są one bardzo wartościowe i bardzo ważne, dlatego że one docierają do wszystkich, bez względu na to, czy ktoś jest bardzo wykształcony, mało wykształcony, początkujący, zaawansowany. Każdy lubi słuchać historii, tak? Więc kiedy uczymy poprzez tego rodzaju historie, to docieramy do wszystkich. Jest bardzo łatwo dotrzeć z przekazem do innych właśnie w ten sposób. Filozofia jest tylko dla ludzi, którzy są dobrze wykształceni, tak? Tylko oni potrafią zrozumieć całą logikę i filozofię. Ale buddyzm to nie jest tylko filozofia. Buddyzm, tak jak powiedziałem, to jakby głównie polega na odwracaniu umysłu do wewnątrz i ujarzmianiu własnych emocji, własnego umysłu. I to musi zrobić każdy, bez względu na to, czy jest wykształcony, czy zna filozofię, czy nie zna filozofii, czy jest po prostu prostym człowiekiem, praktykującym. Każdy musi dokonać właśnie tej jednej rzeczy, tego ujarzmienia swojego umysłu. I gdybyśmy mieli wybrać tylko jedną metodę, która każdemu pomoże w osiągnięciu tego celu, to są właśnie historie przebudzenia wielkich istot. Oczywiście, tak jak powiedziałem, to nie są zwykłe biografie zwykłych ludzi, tylko to są historie i przekazy tych wydarzeń z życia, które pozwoliły tym mistrzom osiągnąć to, co osiągnęli. Jak praktykowali dharmę w prawdziwym, normalnym życiu. Jak tego doświadczali. To są prawdziwe instrukcje, jak my powinniśmy również praktykować w naszym życiu. Tylko bardzo ważne jest oczywiście, aby nie traktować tego jako jakąś legendę, jakby ciekawostkę, tylko żeby traktować to jako faktycznie historię, która się naprawdę wydarzyła i która jest naprawdę możliwa. I ktoś, kto nie miał żadnych właściwości, nie miał żadnego wykształcenia, osiągnął przebudzenie i jak tego dokonał. To jest naprawdę, to powinno być dla nas inspiracją. Można jeszcze dużo mówić na ten temat, ale tak czy inaczej będziemy przez następny miesiąc mówić o historii wyzwolenia, o autobiografii 8 Karmapy Mycia Dorje. W zeszłym roku mówiłem o tym, że
te autobiografie dzielą się jakby na 3 główne takie sekcje. Pierwszą jest hołd i obietnica skomponowania, drugą jest właściwa biografia, a trzecią jest podsumowanie. Ta druga sekcja ma 2 części, czyli takie części przygotowawcze, czyli o tym, jak on wkroczył na ścieżkę Dharmy, a drugą częścią druga część posiada też kolejne części o tym, jak praktykował Dharmę, jak praktykował ścieżkę zgodnie z 3 rodzajami potencjału ludzi. Ta druga część jakby dzieli się na 3 znowu, na tą ścieżkę dla mniej, średnio i więcej zaawansowanych. I my zakończyliśmy właśnie na tej trzeciej ścieżce dla bardziej zaawansowanych. Ta część składa się również z 3 części, czyli pogłębianie bodhicitty, medytacja nad 2 rodzajami bodhicitty i jakby ćwiczenie się w utrzymywaniu ślubowań bodhicitty. Więc skończyliśmy w zeszłym roku na 9. strofie z tej pochwały dobre czyny. Wszystkie istoty co do jednej nie różnią się niczym od moich rodziców. Nie ma sensu w dzieleniu ich na przyjaciół i wrogów. Cierpiących nieznośny ból dajżyłem czystą miłością, dumając, kiedy zdołam przynieść im prawdziwe przebudzenie. Mam to za jeden z mych dobrych czynów. Więc w następnej sesji przejdziemy do 10. strofy. Natomiast jeśli chodzi o tą pochwałę bez wytchnienia szukał, to skończyliśmy na 5. strofie, która brzmi tak. Zawsze pełen miłości i przejmującego współczucia, powodowany najczystszym pragnieniem wyzwolenia, zmierzony cierpieniem i jego przyczynami, nigdy nie przestawał myśleć o nietrwałości, jemu zanoszę modlitwę. Więc dalej będziemy studiować 6. kolejną strofę tej modlitwy. Więc jutro mamy dzień wolny, niedziela jest dniem wolnym więc kolejną sesję zaczynamy w poniedziałek. Najpierw chciałem zacząć od te nasze nauki wczoraj, 18 marca. I myślałem, że powinniśmy może zacząć, ponieważ to była rocznica Marpy i Milarepy, więc myślałem, że może powinniśmy zacząć od Pudży, ale uważam, że wszyscy kadziupowie powinni mieć jeden, ale nie mogliśmy się jakby dogadać z innymi kadziupami, kiedy przypada ta rocznica Marpy i Milarepy. Były pewne nieporozumienia, znaczy nie mogliśmy każdy twierdził, że wielu z nas twierdziło, że to przypada w innym dniu, że to wcale nie było wczoraj, w związku z tym uznałem, że byłoby bardzo dobrze, gdybyśmy my wszyscy kadziupowie uznali faktycznie, którego to dnia przypada i zgodzić się co do jakiegoś standardu. Wszyscy wiemy, że jest taka rocznica, tak? Wszyscy ją celebrujemy, ale każdy w innym dniu albo w innym miesiącu, w inny sposób. Może byśmy to jakoś i te rzeczy jakby wyszły podczas przygotowań do tego 18 marca, więc zarzuciliśmy je w związku z tym w ogóle. Mam nadzieję, że uda nam się jakby ustalić jakby jeden standard, jeden kalendarz tych wydarzeń. Na przykład, żebyśmy mogli uczcić Gampopę tego samego dnia. I mam nadzieję, że to się stanie.
Nie wiem, czy to wszystkich ucieszy, wszystkich mistrzów przeszłości, wszystkich kadziupów przeszłości. Jeżeli każdy z nas będzie czcił ich rocznicę w jakiś inny sposób, innego dnia, innego miesiąca, ja nie wiem, czy to by im się spodobało, gdyby o tym wiedzieli. Że każdy z nas tworzy jakąś własną podtradycję praktyki. Musimy mieć jakiś standard, musimy mieć jakieś. Kiedyś było tylko jeden. Kiedyś było tylko jeden dzień, wszyscy go znali, a teraz nie wiem, co się stało. Każdy ma jakiś inny kalendarz, każdy ma jakieś inne daty w nim zapisane. Wszyscy uważamy, że należymy do szkoły kadziupów, a każdy z nas ma jakieś inne zapiski. Uważam, że to jest wielki wstyd. I chciałem tylko wam powiedzieć, że próbowaliśmy zorganizować to wczoraj, ale mam nadzieję, że te nasze wysiłki spowodują, że teraz wszyscy razem podejmiemy się pewnych badań nad tym kalendarzem, nad tymi datami rocznic naszych praojców i że będziemy w stanie się zgodzić co do jakiegoś jednego standardu, jednego kalendarza. Ja mogę wyrazić tylko swoją opinię na ten temat, ale mam nadzieję, że zajmiemy się tym i że do tego dokonamy i że każdy klasztor Kadziu będzie konkretnego dnia, jednego dnia celebrował tę samą rocznicę tego samego lamy. Tak chyba powinno być. Musimy tylko podjąć decyzję. Dlatego oczywiście nie mogliśmy tego zdecydować, tego całego badania dokonać w ciągu paru dni, więc nie zrobiliśmy tej pudży wczoraj. Tak czy inaczej, jutro jest dzień wolny, od wtorku przechodzimy dalej do wykładów. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję wam bardzo.